CrPC ot mazé. Buzí faijjum, yáni mukammal bábe buzít faijjum de, ekkána gorí baçí cómor zoriya. Keénde hoódde óite gile Islam dórmo hoóde íba hondilla uggúa kabele kobul ar dórmo de yían aziyar bidiyot mazé añára buzít faijjum. Uggúa alem sábe hodún Rohingya koumor híndilla fuain ókkolore foráidde yían onora dekíban. Ki foráidde hoódde óite gile Islam dórmo hoóde íba uggúa hondilla cúndoijja, hondilla uggúa kabel al kobul dórmo de híin andase fuain ókkolore dahádde yían onora bidiyo íbat mazé dekíban. Báiyain ar bóinain, onora etminanor sáte 2-4-5 minit bidiyo uore onora cómoi lagaibálla aros gorír. Onor zodi cómoi lagode óite gile, onolla no óite gile, onor fuain suaindolla, onor aiyédde nosol ókkololla faida óibo, onor fewin zanor manúic ókkololla dase faida óibo. Ze hono zagattún, ze hono decóttún, mana, thiañ foicá sára fonná foitto soódde óite gile, bidiyo íba soódde óite gile fonná forit faribán. Ze hono decóttún óibo ógoi, maiyafua óile ó, morotfua óile ó, boc zeddún óibo ógoi. Onottún 20 bosór, 30 bosór, 40 bosór, bolke 50 bosór, bolke 60 bosór óiye de híndilla manúic uddú añárattún hámica fonná foredde en asé. Onoyó zodi soódde óite gile, bóin ókkole fonná foitto soódde óite gile, báiyain ókkole fonná foitto soódde óile, becók fonná forit faribá. Añárattún maiyafuain mastor asé alada alada, morotfuain mastor ókkol asé. Tóile aiyí hotáre lamba no gorí bidiyo uore cúru gorí, yar fore dase añára keén keén gorí fonná fori faribá hoódde ziníccín onor muúntun kúlasa bábe tulí dóribolla kucíc goijjum. Tóile aiyí age bidiyo uore beggúne dola dolar sáte sai. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Islame ki cíkar? Islame ki cíkar? Sual. Sual. Tui honnúa? Tui honnúa? Yáni. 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 Muzahabe hísabe. Muzahabe hísabe. Tuáñr nam ki? Tuáñr nam ki? Juab. Juab. Musolman. Musolman. Sual. Sual. Musolman. Musolman. Sual, musolmanor. Sual, musolmanor. Sual, musolmanor. Sual, musolmanor. Muzahabor. Muzahabor. Nam ki? Nam ki? Juab. Juab. Islam. Islam. Talimul Islam. Talimul Islam. Talimul Islamor ekor hissá. Talimul Islamor ekor hissá. Aijja ek kelasot ekor hissá tún Talimul Islam cúru goijjí de no? Talimul Islamor ekor hissá. Talimul Islamor ekor hissá. Bismillahir Rahmanir Rahim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Islame ki cíkar? Islame ki cíkar? Islame ki cíkar de? Islame ki cíkar? Sual. Sual. Tui honnúa? Tui honnúa? Sual goijjé? Tui honnúa? Yáni. Yáni. Yáni muzahab hísabe. Yáni muzahab hísabe. Tuáñr nam ki? Tuáñr nam ki? Muzahab hísabe tuáñr, muzahab asé, muzahab hísabe tuáñr nam ki? Há, to na? Juab. Juab. Musolman. Musolman. Juab de de? Musolman. Musolman. Sual. Sual. Musolmanor. Musolmanor. Muzahabor nam ki? Muzahabor nam ki? Sual gore de. Sual gore de. Musolmanor. Musolmanor. Muzahabor nam ki? Muzahabor nam ki? Juab Islam. Juab Islam. Juab de de? One bidiyo dekíyum, ze bidiyot mazé niki Islam dórmoye ar ki cíkar, yáni Islame ki cíkar. Nizor zubanot mazé hoódde Islame ki cíkar. Osólote yíanore zodi Inglicot hoó foredde óite gele, Burmese zubanot hoó foredde óite gele, bólke Urdu zuban, Arobi zubanot hoó foredde óite gele, aññí buzítam né, yáni Islame ki cíkar hoódde ziníc yíanore zodi Inglis zubanot hoi, Arobi zubanot hoi, Urdu zubanot hoi, aññí buzítam né? Nobuzítam. Añáttu buzíte beci muckil óiye. Íte de íbaye Inglis hoitó diya ekkán muckil, ar Inglis híinore fora ekkán muckil. Hoitó ekkán muckil, fora ekkán muckil, híinor word híinor mani ekkán muckil. Word húnot asé, pronunciation ziín niki asé, yáni aténg ni, aténg thó ziín niki asé, iín zaga ek ek zagat mazé ek ek dhoilla gorí lori dóri taré. Ehón Islame ki cíka? Ehón dóiti gile Islam dormoye ki cíka ar ki cíke? Hotá yá. Te hísabe jiníccán añára mukammal bábe buzí faillám, yáni zeén niki añára buzí sailé uggúa dormoye ki cíka, Musolman dormoye ki cíka, yáni Islam dormoye ki cíka, jiníc yíanoré dase buzái de saiyé diya. Tóile añára dóti, añárar zubanoré foridde óite gele Islam dormo, endilla Kuranore torjuma goijjé de, hádis ókkolore torjuma goijjé de, jiníc yíanoré aññí hoóidde endilla gorí gorí buzí de, aññí ze hotá hoóir, héndilla gorí gorí buzí de. Añára bout báiyain ókkole thári, Arabiré zodi Rohingya, Arabiré zodi mone ki Arabi hotá hoódde óite gile, tháar de hádis forer buli, tháar de Kuran Córif forer buli. Ude Arabir mazé hotá hoór buli tháar de ki Kuran de hádis forer buli. Balke no, ar kessú manúic ókkole Inglicot mazé, Inglic forot, Inglicor mazé Kuran foredde óite gile tháar de ki Inglic forer buli. Añára zodi Rohingya zubanor mazé hádis ókkol foridde óite gile, Rohingya zubanor loi dase, héndilla boyan gorir buli tháribo de. Añáráre hoilla no tháribo, ehón dóti gile Inglic forir buli, héndilla hádis Kuran forir buli, hé no tháribo. Añára Rohingya zuban loi boyan gorir buli dase tháribo de. Báiyain ókkol, bóinain ókkol, añára hodún ocáhaib koum, añára hodún zulum háiya koum, añárar dase thaim thaim dóri Bormar ar gobarmente zulum gorat asé de, onora din bodin dekát asó Arkanor bútore. Aññí loi, one loi zodi añár muúntu aiyér de generation ókkolore bolke nize hojiri zulumot zodi baicté saidde óite gile, añárattún elóm foron beca beci zoruri buli hoiyóre murubbi ókkole hámica elan diyat mazé asé. Añára Bormar zalem ar gobarment loiyóre Mog koum ziín niki asé, e hoi nam dedde, Mog koum ziín niki asé, Mog koum iíne zulum gorat mazé asé, hono ottót mazé tarár zulumottún añáráre háli no de. Héndilla thaim thaim dóri genocide gorat mazé asé de, bolke Mog koumor sára loiyóre Borma koume gore de. Mog koum hóde íba Arkan state ziyán ekkán asé, yíanot mazé Mog koum hóde íba beci asé, Borma koum hóde íba hom asé de hétallai Mog koumor sára loiyóre Borma koume dase gore de. Yáni bes on óiyóre ezzonoré ezzon tiyai, ezzonoré ezzone bol bañdíyóre dase zulum ókkolore gore de buli hoiyóre hoódde yíanoré yó dase añára fúni táki. Añára báiyain ar bóinain, nizorár somajoré, nizorár fuain suaindoré zodi háñzai fíñzai saidde óite gile, hoósorottún aró añára elóm loi háñzaibállai aros gorír. Koumi fonnár bourot mazé mastor ókkol onorállai entezarot asé. Onorá fonná foribállai dagut dui de nombor uún loiyóre taaluk goríbállai báiyain ókkol, bóinain ókkol onoráre aros gorír. Aziyar bidiyóre ettukkún foijjonto no tani soiya ar fúnoiya fottí ezzonoré cúkuran, jazakumullahu khair. Muúntu aiyédde bidiyo ókkoloré hókkoloré age latte bálla buli Koumi Fonnár Bourdor YouTube channeloré, Facebook pageoré follow gorí de rakón. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.